cano armaque virum, qui primus ab oris Troiae profugus fato venit Italiam, quae Lavina litora. Multum ille iactatus est et terris et alto vi superum ob memorem iram saevae Iunonis, et passus est multa quoque bello, dum conderet urbem, quae inferret deos Latio, unde Latinum genus, quae Albani patres atque moenia altae Romae, Musa, memora causas mihi, quo numine laesove quid dolens regina deum impulerit virum insignem pietate volvere tot casus, adire tot labores, ne tantae irae caelestibus animis. Fuit antiqua urbs, Tyri coloni tenuere, Carthago contra Italiam, quae Tiberina ostia longe dives opum, quae asperrima studiis belli, quam unam Iuno fertur coluisse magis omnibus terris, Samo posthabita, hic illius arma, hic fuit currus, dea, si qua fata sinant, iam tum quae tenditque fovet hoc cesse regnum gentibus. Sed enim audierat progeniem duci a Troiano sanguine, quae olim verteret Tyrias arces. Hinc populum, late regem, quae superbum bello venturum esse excidio Libyae, Parcas sic volvere Saturnia metuens, idque memor veteris belli, quod prima gesserat ad Troiam pro caris Argis, nec dum etiam causae irarum, quae saevi dolores exciderant animo, iudicium Paridis manet repostum alta mente, quae iniuria spretae formae et invisum genus et honores rapti Ganymedis. Super his accensa arcebat longe Latio Troias iactatos toto aequore, reliquias Danaum atque immitis Achillei, quae acti fatis errabant per multos annos circum omnia maria. Tantae mollis erat condere Romanam gentem. Vix e conspectu Siculae telluris laeti dabant vela in altum et aere ruebant spumas salis, cum Iuno servans aeternum vulnus sub pectore, haec cum se "Ne vim desistere incepto? Nec posse avertere regem Teucrorum Italia?" Quippe vetor fatis: Ne Pallas potuit exurere classem Argivum atque submergere ipsos ponto, ob noxam et furias unius Aiacis Oilei, ipsa iaculata rapidum ignem Iovis e nubibus, quae disiecit rates, quae evertit aequora ventis. Corripuit turbine illum expirantem flammas transfixo pectore, quae infixit acuto scopulo. Ast ego, quae incedo regina divum, quae et soror et coniux Iovis gero bella, cum una gente tot annos. Et praeterea quis quam adoret numen Iunonis aut supplex imponat honorem aris? Dea voluntans talia cum se flammato corde venit in Aeoliam, patriam nimborum, loca foeta furentibus Austris. Hic vasto antro rex Aeolus premit imperio luctantes ventos quae sonoras tempestates ac fraenat vinculis et carcere illi indignantes, cum magno mumore montis fremunt circum claustra. Aeolus sedet celsa arce, tenens sceptra, quae mollit animos et temperat iras, quippe ni faciat rapidi ferant cum se maria et terras quae caelum profundum, quae verrant per auras. Sed pater omnipotens abdidit atris speluncis, metuens hoc, quae imposuit insuper molem, et altos montes, quae dedit regem, qui certo foedere iussus sciret et premere et dare laxas habenas. Ad quem tum Iuno supplex usa est his vocibus: Eole, namque pater divum atque rex hominum dedit tibi et mulcere fluctus et tollere vento, gens inimica mihi navigat Tyrrhenum aequor, portans in Italiam Ilium, quae victos penates. Incute vim ventis, quae obrue submersas puppes, aut age diversas et dissice corpora ponto. Sunt mihi bis septem nymphae praestanti corpore, quarum iungam stabili conubio, Deiopeiam, quae pulcherrima forma, quae dicabo propriam, ut pro talibus meritis exigat cum te omnes annos et faciat te parentem pulchra prole. Aeolus contra haec: Tuus labor, o regina, explorare quid optes. Est fas mihi capessere iussa. Tu concilias mihi hoc quodcumque regni, tu sceptraque Iovem, tu das accumbere epulis divum, quae facis potentem nimborum, quae tempestatum. Ubi haec dicta, Pulit cavum montem in latus conversa cuspide ac venti velut. Facto agmine ruunt, qua porta data, et perflant terras turbine. Incubuere mari, quae una, quae Eurus, quae Notus, quae Africus, creber procellis, ruunt totum a imis sedibus et volvunt vastos fluctus ad litora. Quae clamor virum, quae stridor rudentum insequitur subito. Nubes eripiunt quae caelum, quae diem ex oculis Teucrorum. Atra nox incubat ponto. Polli intonuere et aether micat crebris ignibus, quae omnia intentant praesentem mortem viris. Extemplo membra Aeneae solvuntur frigore. Ingemit et tendens duplices palmas ad sidera refert voce talia: O quae ter, quae quater beati, quis contigit oppetere ante ora patrum sub altis moenibus Troiae? O Tydide, fortissime gentis Danaum, ne Mene potuisse non occumbere Iliacis campis. Quae effundere hanc animam tua dextra, ubi saevus Hector iacet telo Aeacidae, ubi ingens Sarpedon, ubi Simois volvit correpta sub undis tot scuta, quae galeas et fortia corpora virum? Procella stridens aquilone adversa iactanti talia ferit velum, quae tollit fluctus ad sidera. Remi franguntur. Tum prora avertit et dat latus undis. Praeruptus mons aquae insequitur culmo, insequitur cumulo, hi pendent in summo fluctu, his dehiscens unda aperit terram inter fluctus. Aestus furit harenis, tres abreptas Notus torquet in latentia saxa, saxa quae in mediis fluctibus Itali vocant aras, immane dorsum summo mari. Tres Eurus urget ab alto in brevia et Syrtes miserabile visu, quae illidit vadis atque cingit aggere harenae. Unam quae vehebat Lycios, quae fidum Orontem ingens pontus a vertice ferit in puppim ante oculos ipsius. Magister excutitur, quae volvitur pronus in caput. Ast fluctus. Agens circum ter torquet illam ibidem, et rapidus vortex vorat aequore. Rari apparent nantes in vasto gurgite arma virum, quae tabulae et Troiae gazda per undas. Iam hiems vicit validam navem Ilionei, iam fortis Achatae, et qua abbas vectus, et qua grandaevus Aletes compagibus laterum laxis. Omnes accipiunt inimicum imbrem, quae fatiscunt rimis. Interea Neptunus sensit pontum misceri magno murmure, quae hiemem emissam et stagna refusa imis vadis. graviter commotus et prospiciens alto, extulit placidum caput summa unda, videt classem Aeneae disiectam toto aequore, Troas oppressos fluctibus que ruina caeli. Nec doli et irae Iunonis latuere fratrem, vocat Eurum que Zephyrum ad se. Dehinc fatur talia: Ne tanta fiducia vestri generis tenuit vos? Iam venti audetis miscere caelumque terram sine meo numine, et tollere tantas moles, quas ego? Sed praestat componere motos fluctus. Post luetis commissa mihi non poena simili. Maturate fugam, que dicite haec vestro regi: imperium pelagi, que saevum tridentem datum non illi, sed mihi sorte. Ille tenet immania saxa vestras domos. Eure, Aeolus iactet se in illa aula et regnet clauso carcere ventorum. Sic ait, et citius dicto placat tumida aequora, que fugat collectas nubes, que reducit solem. Simul Cymiote et Triton adnixus detrudunt naves acuto scopulo. Ipse levat tridenti et aperit vastas Syrtes et temperat aequor, atque perlabitur summas undas levibus rotis. Ac veloti saepe, cum seditio est coorta in magno populo, que ignobile vulgus saevit animis, que iam faces et saxa volant, furor ministrat arma, tum si forte conspexere quem virum gravem pietate ac meritis, silent, que adstant arrectis auribus. Ille regit animos dictis et mulcet pectora. Sic cunctus fragor pelagi cecidit. Postquam genitor, prospiciens aequora, que invectus aperto caelo, flectit equos, que volans dat lora secundo curru. Defessi Aeneadae contendunt petore litora, quae proxima cursu, et vertuntur ad oras Libyae. Est locus in longo secessu. Insula efficit portum, obiectu laterum, quibus omnis unda ab alto frangitur, quae scindit sese in reductos sinus. Hinc atque hinc vastae rupes, quae gemini scopuli minantur in caelum, sub vertice quorum tuta aequora late silent. Tum scaena coruscis silvis, quae nemus atrum horrenti umbra imminet desuper, sub adversa fronte antrum pendentibus scopulis intus dulces aquae, quae sedilia vivo saxo, domus nympharum. Hic non ulla vincula tenent fessas naves. Ancora alligat non unco morsu huc Aeneas. Subit septem navibus collectis ex omni numero, ac Troes, egressi magno amore telluris, potiuntur optata harena et ponunt artus tabentes sale in litore. Ac primum Achates Gudit scintillam silici, quae suscepit ignem foliis, atque circumdedit arida nutrimenta, quae rapuit flammam in fomite. Tum fessi rerum expediunt Cererem corruptam undis, quae Cerealia arma, quae parant et torrere receptas fruges flammis et frangere saxo. Interea Aeneas conscindit scopulum et petit omnem prospectum late pelago, si qua videat antea iactatum vento, quae Phrygias biremes aut capyn aut arma caici incelsis puppibus. Prospicit nullam navem in conspectu, tres cervos errantes litore. Tota armenta sequuntur hos a tergo. Et longum agmen pascitur per valles. Hic constitit, quae corripuit arcum, quae celeres sagittas manu, quae tela fidus Achates gerebat, quae primum sternit ductores ipsos ferentes. Alta capita arboreis cornibus tum vulgus et agens telis inter frondea nemora miscet omnem turbam, nec absistit prius, quam victor fundat humi septem ingentia corpora et aequet numerum cum navibus. Hinc petit portum et partitur in omnes socios. Deinde heros dividit vina, quae bonus Acestes onerarat cadis Trinacrio litore, quae dederat abeuntibus, et mulcet moerentia pectora dictis: O socii, o passi graviora! Enim neque sumus ignari malorum ante. Deus dabit finem quoque his. Vos Acestis et Scyllaeam rabiem, quae scopulos sonantes pennitus, et vos experti Cyclopea saxa, revocate animos, quae mittite maestum timorem, et olim forsan iuvabit meminisse haec per varios casus. Per tot discrimina rerum tendimus in Latium, ubi fata ostendunt quietas sedes. Illic fas regna Troiae resurgere. Durate et servate vosmet secundis rebus. Refert talia voce, quae aeger in ingentibus curis simulat spem vultu. Premit altum dolorem corde. Illi accingunt se praedae, quae futuris dapibus diripiunt tergora costis et nudant viscera. Pars secant in frusta, quae figunt trementia verubus, alii locant ahena litore, quae ministrant flammas. Tum revocant vires victu, quae fusi per herbam implentur veteris Bacchi, quae pinguis ferinae. Postquam fames exempta epulis, quae mensae remotae, requirunt amissos socios longo sermone. Dubii inter quae spem, quae metum, seu credant vivere sive pati extrema nec iam exaudire vocatos. Praecipue pius Aeneas gemit, cum se casum nunc acris Oronti, nunc Amyci et crudelia fata Lyci, quae fortem Gyan, quae fortem Cloanthum. Et iam erat finis, cum Iuppiter, despiciens summo aetherem vellivolum mare, quae iacentes terras, quae litra et latos populos, constitit sic vertice caeli et defixit lumina regnis Libyae, atque illum iactantem tales curas pectore Venus tristior et suffusa nitentes oculos lacrimis alloquitur: O qui aeternis imperiis regis res quae hominum, quae deum et teres fulmine, quid meus Aeneas committere tantum in te? Quid potuere Troes? Quibus passis tot funera cunctus orbis terrarum clauditur ob Italiam? Certe pollicitus es hinc Romanos, hinc ductores a revocato sanguine Teucri. Teucri, fore olim volventibus annis, qui mare, qui terras tenerent omni ditione, quae sententia, genitor, vertit te. Equidem hoc solabar occasum, quae tristes ruinas Troiae rependens contraria fata fatis. Nunc eadem fortuna insequitur viros actos tot casibus. Quem finem laborum, magne rex, das? Antenor potuit elapsus mediis Achivis penetrare Illyricos sinus atque tutus superare intima regna Liburnorum et fontem Timavi, unde per novem ora, cum vasto mumere montis proruptum mare it et premit arva sonanti pelago, hic tamen ille locavit urbem Patavi, quae sedes Teucrorum, et dedit nomen genti, quae fixit Troiae arma. Nunc compostus quiescit placida pace. Nos, tua progenies, quibus annuis arcem caeli navibus in fandum amissis prodimur, ob iram unius atque disiungimur longe Italis oris. Hic onos pietatis reponis nos sic in sceptra, sator hominum atque deorum subridens. Oli vultu, quo serenat caelum, quae tempestates libavit oscula natae, dei hinc fatur talia. Parce metu, Cytherea, fata tuorum manent tibi immota. Cernes urbem et promissa moenia Lavini, quae feres magnanimum Aeneam sublimem ad sidera caeli. Neque sententia vertit me. Hic enim fabor tibi, quando haec cura remordet te, et movebo arcana fatorum volvens longius. Geret ingens bellum Italia, quae contundet feroces populos, quae ponet mores et moenia viris, dum tertia aestas viderit regnantem Latio, quae terna hiberna transierint subactis Rutulis. At puer Ascanius, cui cognomen Iulo nunc additur, Iulus erat, dum Ilia res stetit regno, explebit imperio 30 magnos orbes volvendis mensibus, quae transferet regnum ab sede Lavini et muniet Albam longam multa vi. Hic iam sub Hectorea gente regnabitur 300 totos annos, donec Ilia Regina sacerdos, gravis Marte, dabit geminam prolem partu. Inde Romulus, laetus fulvo, tegmine lupae nutricis, excipiet gentem et condet Mavortia moenia. Inde dicet Romanos de suo nomine: His ego pono nec metas rerum nec tempora. Dedi imperium sine fine, quin aspera Iuno, quae nunc fatigat mare que terras que caelum metu, referet consilia in melius. Cum me fovebit Romanos, dominos rerum que togatam gentem, sic placitum. Aetas veniet labentibus lustris, cum domus Assaraci premet servitio Ptiam que claras Maecenas ac dominabitur victis Argis. Pulchra origine Troianus Caesar nascetur. Iulius, nomen demissum a magno Iulo, qui terminet imperium Oceano famam astris, hunc onustum spoliis Orientis tu secura accipies olim caelo. Hic vocabitur quoque votis. Tum aspera saecula mitescent bellis positis.